রেজিস্টার কর্ম আছে, করার পর তদন্ত চলবে এই ব্যাপারে। ফার্দার কি ইনকোয়ারিতে কি আসে, আমরা এটা এমনি স্যার, কি মনে হয়, এটা কি সুসাইড না মার্ডার? এটা আপাতত এখন বলতে পারছি না, যেহেতু প্রিলিমিনারি ইনভেস্টিগেশন চলছে, অনেকদিন ধরে মিসিং ছিল, এই কারণে এটা আবার তদন্তে বাইরে আসবে। Thank you. Aro thuknai. Thik ase, thik ase. তারিখ সোমবার, বিসঞ্জয় ত্রিপুরা, বাবার নাম হইল মুচাং রায় ত্রিপুরা, বাড়ি দেবন মোহন রোয়াজাপাড়া, সে নিখোঁজ ছিল। তো গতকালকে আমরা সন্ধ্যার সময় খবর পাই যে দেবন মোহন রোয়াজাপাড়ার ছামনু নদীর মধ্যে একটা ডেড বডি পাওয়া গেছে। সেই খবর পাই আমরা আসি রাত্রেবেলা। তো বডিটাকে রাত্রে, অধিক রাত্রে হওয়ার কারণে আমরা এটারে গার্ড দিয়ে রাখি। আজকে doctor, DCM, FSL team সহ, এসডিপিও সহকারে আমরা ভিজিট করি এবং প্রিলিমিনারি তদন্ত করে দেখতে পাই যে বডিটা ডিকম্পোজ কন্ডিশনে আছে, দুর্গন্ধ শরীর আছে, ফ্লাই টাইপ মাছি, তার মাছি বসে আছে। তো তাদের আত্মীয় স্বজন যারা আছে, তারা বডিটাকে আইডেন্টিফাই করছে। করার পরে আমরা এটা ইনকোয়েস্ট তৈরি করি ঘটনাস্থলে, করার পরে তাদের কাছে বডিটাকে হ্যান্ড ওভার করি। আর কিছু জিজ্ঞাসা? এই বিষয়ে এটা হাত কাটো। পুরা বুঝনা। আচ্ছা, আপনার নাম? আমি? দেবেন মোহন। এই পাড়ার নাম? এই আমার, আমি রাজা, এখানে তো দেবেন মোহন রাজা পাড়া। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, এই কি হইছে? গতকালকে একটা লাশ পাওয়া গেছে, এই ব্যাপারে মানে আমরা শুনছি, আজকে আইছি। এই লাশের ব্যাপারে আপনারা কি কইতেছেন? মানে কেমনে কি হইছে? আপনারা কেউর কাছে সন্দেহমূলক, কেউর মানে সন্দেহ করেননি যে এই লাশটা নদীর পাড়ে পাওয়া গেছে? এটা তো আমি তো কোনো খবর পাইছি না যে আপনার মতো আমি শুনবা থেকে থাকে অনেক দিন হইছে। কালকে না খবর পাই আইসা আমিও। এখন লাশ এখন পর্যন্ত দেখি না আমি। এখন পর্যন্ত দেখি না। আচ্ছা, যে ব্যক্তি মারা গেছে, তাইনার নাম? তার নাম হইলো যে দুষান্তর। বয়স কত হইব তাইনার? 45 বছর মতো হইব। আর বাবার নাম? মুদাই রাম তো হইয়া। তাইন বাবার নাম কি? মুদাই রাম। মুদাই রাম। মুদাই রাম। আচ্ছা, কবে বাইরেছে তাইনে বাড়ির থেকে? সোমবার। সোমবার বাইরেছে। সোমবারে বাইরেছে। কে কে আসলো তার লগে? কেউ আসলো নি? এটা তো আমি তো কইতে পারি না, আমি ঘরেও নাই আমি। মানে কই যাইবো কইয়া বাইরেছে? কোনখানে যাইবো? আগরতলা কাজ করব। আগরতলা কাজ করবো কইয়া বাইরেছে। ভাত খাইয়া, হ্যাঁ। এই থেকে তারা হাতে হাজার আছে। হ্যাঁ। এই হাজারে আমার 500 ফেলে দিছে, তারা নিছে 500। হ্যাঁ। গাড়ি ভাড়া, তাড়ি ভাড়া, আমিও লাগবে বাবা। হ্যাঁ। এমনি কইছে তারা। কইয়া বাইর করে আইছে। এই সোমবারে বাইরেছে বাড়ি থেকে? হ্যাঁ। তারপরে তাইনারে মানে পাওয়া গেছে কবে? মানে তানের পাইছে মানে যখন শুনছে বাজার আমি যাইছে, হ্যাঁ। যখন বাজার যাইলে এই বালু বাস নিয়ে যাই, হ্যাঁ। বাস নিয়ে গেলে তারা কইছে, "এই আমি বাসায় আইছে, এখানে মানুষ মরা দেখছে, এবার তাড়াতাড়ি বাজার ফিরিয়া তুমি তোকে যাও।" কইছে যখন আইছে, এই পাইছে। এই যে যখন তাইনে বাইরেছে, মানে বাড়িতে আইছে না, তোমরা থানাতে কইছে নি যে আমার ছেলেরে পাইছে না, এরকম জানাইছে নি? থানার মধ্যে কোনো কিছু কমপ্লেন করছে নি? মানে আপনার ছেলেরে যখন পাইতেছে না, থানাত জানাইছেন নি? মানে যখন পাইতেছে না, সোমবার তো বাইরেছে তারা। Thana kono sajudu, ani chwrai manya rok, manya rok, Sajiya. ও, মানে কইছে না। ও। নিয়ে আছে জানা কি। Bazaro kichu jigana asini aro. Kangpuirung. Kangpuirung. Gen phan bung ha? Hangsamani. Bwsaini bumung hwnkhe? Dusanjoy. Dusanjoy. Hwnkhe mo bo para? 14 kilo para. 14 kilo para nwng tum khe? Devi Mohor Bazar para wngkha. Devi Mohor Bazar para phano. Ang tongnai khe bo mane ang ba hapsu tipsu hinte huksa tongnai apon boli. Bini apon boli. Para thik na kiri. Para thik na kiri. Je thwinai. Thwinaini bumung khe tma? Dusanjoy thwinaini khe. Dusanjoy. Hwnkhe bo nini tma klai? Bwsa. Ani khe tla. Nini bwsai klai no? Koi bosor rok kajak bo? Bini boyos do. Oh. Kakhna emne 35, 40, 45 rok kakhna. 45. Hwnkhe bo bahai bai bahai khe thwikha nwng se sidi sibino sat mano? Bo thwimni hai bini kisa tongjokjak mane ang bo bono siya bo khama thangkhe thanglai hinwi tongha. Hwnkhe borok birsi pansago yang Chasorani borok wa bai thanglai phaiphuru se nugwi miyang sonibago bajar thangwi borokno saho. Bwrwi thwiba ha nujak. Hwnkhe nini borok bo pesa phiya hinba bodi wngno hinwi sahojagwi miya phaiwi tru phaiwi mangnwi mang phikha. Hwnkhe bini dao khe bo gwnago kisa tongjokjak. Gwnago tangjajak. Aibrogo tangjajak tongo. Hwnkhe yokto rwna nai bo jiya, tao dongo borok thang nu phainai rok se borok se yokto kuchuk hinwi saphaio bo nanglai kintu nu buya. Ai tma tma tong sarogo dongmara. Aile mungha kwrwi bono singche gwna singche tongjak hinwi buga mwnangni jabai boni. Age je bui samni yathwi rok khajak hinwi khe. Yathwi khajak hinwi bo kintu ale boni nu buya. Hwnkhe odoni borok thangnai borok se nu bugo. Ang thang manya hinkhe ang khe kwthwino bo kiriyo. Soi sat din kajak hinwi. Hwnkhe nwng o je bo noni nokha thang bo o spa pa nokha thang. Bo bai borok pa nokha thangnai khe. Pa thangnai bumung khe tma? Dimonjoy. Dimonjoy. Bo khe bo parani? Bo khe Apon Bolini. Apon Bolini. Hwnkhe bo ki o je miya pho no khoboma pore bo phainai phaijak da? Phaiya khobo hosan phailiya o bro. Phailiya. Mwtwi se bajar nailai phaibni hinkhe uyuna bathagwi jo uyunani borok bo sajak tini urgo dar parok phina. Bo bai pa jehetu bo thamni hinkhe bo khe bo jorani bai kwlwi thangkha. Hinkhe bo khe bo to sani sobo si hoya. Hinkhe bo sam kok khe o nora first go manglai phino hu manglai phino ujrani koklai thangni borok khe bo mane Dimonjoy hinkhe bo khama thangla pho sam nugo. Hinkhe ani tla hinkhe bo yang phi phila pho nukla. Bo jorani phikha. O hujrani borok koklai phin bo, bokhe bo yang thangla, bokhe bo yang phila khiyo. O hukta thangla. O dino, bo dino nokham ni, o hai khe? Sombar. Sombar, sombar ni sago. O lama twi ni nuk tola twi kuno bru rok lai tham nujak do. Nuruya. Sago bo nuya, hobo nuya na. Nuya hobo lai spa nai tongni. Hwnkhe sago bo ang bo bwswng aswk hwnkhe spa tola twi thangna aswk lukhu khainai rwjuni. Bon tang ba sulai siriya. Hwnkhe je bo, bo to gana rok bo tangjajak, YouTube tangjajak, hwnkhe buduk bo khaljak khe je thwimni. Nini sondeho mulok nwng tma tabo tma na naini muchu. O thana hoite borokno case FIR khe sothik todonto khaini rwnai. Hwnkhe je todonto khaini tanai rang kho puisa bo khoha khe jang tma bo tma bo sini sada bono samung ya. Rang kho puisa bo khoha khe ani bwswgo ani mai se ma si ang tongo. Ang tma khe sini bono. Ang tisa khe bo tisa khe hai ho abo yoni ho phunga khe pa ang sokhe bo sok si jos nini kok se. Yogo rang kho bo kwrwi jale chan se ma se nugo se mai kwrwi. Hwnkhe nini bwsai thwimni nwng kuno boni sothik mane bahai khe thwikha bo borok thaka bono sothik todonto naiya. Todonto nai nang bwrwi rok tma hin samung sini tma khe nai sini ang bono. Miya police phai pho police ni tma hin sakha. Ang do ha police ni samne o thwinani khobor no se ang sa hojak. Hwnkhe o thwinani khobor no sakhe borok bai swngnai ya kha. Hwnkhe ani tlani adar rok no se hwnkhe bo logi tang thongjak khe bono bo ang humon ya. Bo se logi tang thongjak hwnkhe. Tlani phan, abo Dusanjoy ni phan bwngkha? Mo Daira. Daira. Nini bumung? Kangpui rwng. Bo para mo? 14 kilo para. Deben Mohor Bazar para. লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। আহা, লং তরাই বেস্ট।